Marinette Maufron nous chante « D'où venez-vous, Périne ?» D'où venez-vous, Périne? Du moulin et puis du bois. D'où venez-vous, Périne? Avec mes sabots. Je reviens de la noce, du moulin et puis du bois. Je reviens de la noce, avec mes sabots. Et quoi faire à la noce? Du moulin et puis du bois. Et quoi faire à la noce? Avec mes sabots. J'ai dansé la gavotte, du moulin et puis du bois. J'ai dansé la gavotte, avec mes sabots. Michel Partenot récite Jeanne au pain sec. Jeanne était au pain sec dans le cabinet noir pour un crime quelconque. Et, manquant au devoir, j'allais voir la proscrite en pleine forfaiture et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture. Contraire aux lois, tous ceux sur qui dans la cité repose le salut de la société s'indignèrent. Et Jeanne a dit d'une voix douce: je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce, je ne me ferai plus griffer par le minet. Mais on s'est crié: cette enfant vous connaît, elle sait à quel point vous êtes faible et lâche, elle vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible. À chaque instant, l'ordre est troublé par vous. Le pouvoir se détend. Plus de règles. L'enfant n'a plus rien qui l'arrête. Vous démolissez tout. Et j'ai baissé la tête et j'ai dit: je n'ai rien à répondre à cela. J'ai tort. Oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Comme me met au pain sec. Vous le méritez, certes. On vous y mettra. Jeanne, alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleins de l'autorité des douces créatures. Eh bien moi, je t'irai porter des confitures. Victor Hugo. Jean-Claude Bourbon récite Les pommiers. Quand les récoltes sont rentrées et que l'hiver est revenu, des arbres en fil serré se déroulent sur le sol nu. Ils n'ont pas le port droit des ormes, ni des chênes. Liés aux cimiers, ils sont trapus, noirs et difformes, pourtant qu'ils sont beaux, mes pommiers. Leurs rangs épais couvrent la plaine et la vallée et les plateaux. En droite ligne et d'une laine, ils escaladent les coteaux. Tout leur est bon, le pré, la lance, mais s'il faut du sable au palmier, il faut de la terre normande à la racine des pommiers. Camées sur leur tête arrondie, posent une couronne de fleurs. Les filles de la Normandie n'ont pas de plus fraîche couleur. Leurs floraisons roses et blanches sont la gloire de nos fermiers, heureux qui peuvent voir sur leurs branches couler la neige des pommiers. L'automne vient qui les effeuille, les pommiers ont besoin d'appui, et leur l'embroi pour qu'on les cueille, jusqu'à terre incline leurs fruits. Philéas le bec. Daniel Paulet récite Venise. Venise. Dans Venise la rouge, pas un bateau ne bouge, pas un pêcheur dans l'eau, pas un falot. Seul, assis sur la grève, le grand lion soulève sur l'horizon serein son pied d'airain. Et les palais antiques, et les graves portiques, et les blancs escaliers des chevaliers, et les ponts et les rues, et les mornes statues, et le golfe mouvant qui tremble au vent. Tout se tait, fort les gardes aux longues hallebardes qui veillent au créneau des archenaux. Alfred de Musset. Gisèle Partenot chante Mayolène. Un inconnu sur sa guitare, dans une rue pleine de brouillard, chanter une chanson que répétaient deux autres compagnons. Marjolaine, toi si jolie, Marjolaine, le printemps fleurit. Marjolaine, j'étais soldat, mais aujourd'hui je reviens près de toi. Elle avait dit, je t'attendrai. Il avait dit, je reviendrai. L'été parti, encore enfant, les revenus, un homme maintenant. Marjolaine, toi si jolie, Marjolaine, je n'ai pas menti. Marjolaine, j'étais soldat, mais aujourd'hui je reviens près de toi. L'été parti pour 10 années,
Mes 10 années ont tout changé, rien n'est pareil et dans les rues, à part le ciel, il n'a rien reconnu. Marjolaine, toi si jolie, Marjolaine, le printemps fleurit. Marjolaine, je sais trop bien qu'amour perdu plus jamais ne revient. Un inconnu et sa guitare ont disparu dans le brouillard, et avec lui, ses compagnons ont reparti en portant leurs chansons. Françoise Canto chante Le moulin de mes amours. Moulin des amours, tu tournes tes ailes au ciel des beaux jours. Moulin des amours, mon cœur a dansé sur tes ritournelles, sans même y penser. Mon cœur a dansé. Ah mon Dieu, qu'ils étaient jolis, ces yeux qui valsaient dans les miens. On s'aimait presque à la folie, et cet amour te plaisait bien. Des mots de bonheur chantaient sur tes ailes, des mots de bonheur simples comme nos cœurs. Francine Reynaud récite à Cassandre. Mignonne, allons voir si la rose qui, ce matin, avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comme en peu d'espace, mignonne, est là, dessus la place. Las, las, ses beautés, les séchoirs. Oh, vraiment, marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne dans sa plus verte nouveauté, cueillez, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. Marie Rappeau chante Les roses de Montrosier. Comme j'ai 3 poupées pour enfants et un amour de petits chats blancs qui me coûte des argents fous, faut que je gagne des sous. J'ai donc mis mes souliers vernis, mon beau chapeau en paille de riz et ma robe de satin broché pour aller au marché, vendre les roses de mon rosier dans un panier, vendre les roses de mon rosier dans un joli panier d'osier. Quand j'aurai vendu mes bouquets, liés par des rubans coquets, j'achèterai au duc Fricando son plus beau chapeau. J'aurai des servants, s'il vous plaît, un régiment de petits valets et des cuisiniers gras et gros qui changeront en gâteau l'argent des roses de mon rosier dans un panier, l'argent des roses de mon rosier dans un joli panier d'osier. Bernadette Brun récite Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Françoise Moré et Michel Tessot chantent Aux nuits. Ô nuit, qu'il est profond, ton silence, quand les étoiles d'or scintillent dans les yeux, j'aime ton manteau radieux.
Bernadette et Madibour chantent Qu'il fait bon vivre. Qu'il fait bon vivre quand on revient chez soi, que l'on revoit le toit, les amis d'autrefois, la joie de vivre quand on revient chez soi. Bonjour, me revoilà. Sur les chemins par le monde, j'ai navigué longtemps avant de m'apercevoir que notre terre était ronde comme un ballon d'enfant. Je reviens plein d'espoir. Qu'il fait bon vivre quand on revient chez soi, que l'on revoit le toit, les amis d'autrefois, la joie de vivre quand on revient chez soi. Bonjour, me revoilà. Michel Gauthier chante Les enfants du Pirée. Noyé de bleu sous le ciel grec, un bateau, deux bateaux, trois bateaux s'en vont chantant. Griffant le ciel à coups de bec, un oiseau, deux oiseaux, trois oiseaux font du bon temps. Dans les ruelles d'un goût sec, un volet, deux volets, trois volets claquent au vent. Et faisant une ronde avec un enfant, deux enfants, trois enfants jouant gaiement. Mon Dieu que j'aime ce port du bout du monde, que le soleil inonde de ses reflets dorés. Mon Dieu que j'aime sous leurs bonnets oranges, tous les visages d'anges des enfants du Pirée. Je rêve aussi d'avoir un jour un enfant, deux enfants, trois enfants jouant comme eux. Le long du quai flâne toujours un marin, deux marins, trois marins aventureux. De notre amour on se fera un amour, 10 amours, 1000 amours noyés de bleu. Et nos enfants seront des gars que les filles un beau jour à leur tour rendront heureux. Mon Dieu que j'aime ce port du bout du monde, que le soleil inonde de ses reflets dorés. Mon Dieu que j'aime sous leurs bonnets oranges, tous les visages d'anges des enfants du Pirée. Quand la petite Marie va chercher du vin, elle n'y va jamais sans fait de main. Elle va chez la boulangère, tout en faisant ses petites manières. Donnez-moi du pain, donnez-moi du pain, donnez-moi du pain dans mes deux mains. 1, 2. Quand la petite Marie va chercher des choux, elle n'y va jamais sans ses dessous. Elle va chez la jardinière, tout en faisant ses petites manières. Donnez-moi des choux, donnez-moi des choux, donnez-moi des choux pour mes dessous. 1, 2. Quand la petite Marie va chercher du lard, elle n'y va jamais sans ses deux liards. Elle va chez la charcutière, tout en faisant ses petites manières. Donnez-moi du lard, donnez-moi du lard, donnez-moi du lard pour mes deux liards. Et voici, récité par Josette Roberval, Nuit de neige. Nuit de neige, oh la terrible nuit pour les petits oiseaux. Un vent glacé frissonne et court par les allées. Eux, n'ayant plus que l'asile ombragé des berceaux, ne peuvent pas dormir sur leurs pattes gelées. Dans les grands arbres nus que couvre le verglas, ils sont là, tout tremblants, sans rien qui les protège. De leur œil inquiet, ils regardent la neige, attendant jusqu'au jour
la nuit qui ne vient pas. Et maintenant, une chanson malgache chantée par Jocelyne Morin, Mi Fali. Mi falia mi ravua mandiza, casamata un jananiza niza, faïeno faïzono ni changa, tanan arrivé, tilal manga, l'enfetina, l'envdounana, l'enfetina, l'envdounana, tanana maracase, faou faou, tanana maracase, faou faou. Et récité par Loïc Bourbon, il fera longtemps clair ce soir. Il fera longtemps clair ce soir. Il fera longtemps clair ce soir. Les jours allongent, la rumeur du jour vif se disperse et s'enfuit. Et les arbres, surpris de ne pas voir la nuit, ne meurent éveillés dans le soir blanc et songent. Et voici, par Francis Morin, joué à l'accordéon, L'eau vive. Voici, chanté par Joël Bourg, Jean-Claude Lagarde, Elisabeth Saumon, André Carbillet et Michel Partenot, qu'on m'apporte ma flûte. Qu'on m'apporte ma flûte, la si, la son, la sombre d'ondaine, qu'on m'apporte ma flûte, et mon tambour joli, que titon, patati pataton, et mon tambour joli, et mon tambour joli. Pour donner des aubades, la si, la son, la sombre d'ondaine, pour donner des aubades aux enfants sans souci, que dit-on, patati pataton, aux enfants sans souci, aux enfants sans souci. Qui vont à la taverne, la si, la son, la sombre d'ondaine, qui vont à la taverne pour se bien réjouir, que dit-on, patati pataton, pour se bien réjouir, pour se bien réjouir. Il paye bien ses drilles, la si, la son, la sombre d'ondaine, il paye bien ses drilles. Vive le roi Louis, que dit-on, patati patatan, vive le roi Louis, vive le roi Louis. Nous marierons nos filles, la si, la son, la sombre d'ondaine, nous marierons nos filles à deux fronts de bonne partie, que dit-on, patati patatan, à deux fronts de bonne partie, à deux fronts de bonne partie. Et voici, récité par Bernadette Gourceau, 10 degrés en dessous. 10 degrés en dessous, le givre a mis sur mes carreaux toute une blanche carapace de sapins et de fins bouleaux, des étoiles, des animaux à la longue fourrure de glace. Je vois aussi sur mes carreaux un homme chaussé de raquettes. Serait-ce donc un esquimau qui va sortir de sa cachette et déposer sur son traîneau quelque mystérieuse bête? Le givre fond sur mes carreaux, dans ma chambre la bûche flambe. Adieu, sapins et animaux, mon esquimau n'a plus de jambes, quel dommage c'était si beau. Et chanté par Annie Brun, voici, il était une bergère. Il était une bergère, errant, petit patapon. Il était une bergère
qui gardait ses moutons, ronron, qui gardait ses moutons. Elle fit un fromage, héron, petit patapon. Elle fit un fromage, du lait de ses moutons, ronron, du lait de ses moutons. Le chat qui la regarde, héron, petit patapon. Le chat qui la regarde, d'un petit air fripant, ronron, d'un petit air fripant. Si tu y mets la pâte, héron, petit patapon. Si tu y mets la pâte, tu auras du bâton, ronron, tu auras du bâton. Il n'y mit pas la pâte, héron, petit patapon. Il n'y mit pas la pâte, il y mit le menton, ronron, il y mit le menton. La bergère en colère, héron, petit patapon. La bergère en colère, battit son petit chaton, ronron, battit son petit chaton. Récité par Paulette Jean, voici Chanson d'automne. Chanson d'automne. Chanson d'automne. Déjà plus d'une feuille sèche parsème les gazons jaunis. Soir et matin, la brise est fraîche. Hélas, les beaux jours sont finis. On voit s'ouvrir les fleurs que garde le jardin pour dernier trésor. Le dahlia met sa cocarde et le souci sa toque d'or. La pluie au bassin fait des bulles, les hirondelles sur le toit tiennent des conciliabules. Voici l'hiver, voici le froid. Chanté par Janine Delage, Marie Rappeau, Françoise Moret, Françoise Canto, René Nanglard et Bernadette Reynaud. Voici le chant « Nous étions trois bergerettes ». Auprès d'un petit ruisseau, regardant nos brebillettes, non, qui paissaient dans le préau, non. Un bel enfant vient de naître, plus doux qu'un petit agneau. Laisse-la tes brebis paître, non. Va-t'en le voir pastoureau, non. Oh, quelle douce merveille, quel agréable enfanteau. Sa joue était plus merveille, non. Qu'une rose au renouveau, non. Jamais au jour de ma vie, je ne vis l'enfant si beau. Je lui fis de la bouillie, non. Avec un peu de gruau, non. Robin a pris sa musette et colla son chalumeau. D'une main de chansonnette, non. Les plus belles du morceau, non. Et maintenant, Gisèle et Roger Partonneau nous chantent le torrent. Comme un torrent qui vient tout droit de la montagne et qui s'enfuit en bondissant parmi les champs, découvrant dans la campagne toutes les fleurs du printemps. Mon cœur tout neuf est descendu parmi la ville, gonflé d'amour et de bonheur à partager. Mais mon âme est moins tranquille depuis que j'ai tout quitté. Là-haut, tout est lumière. Là-bas, tout est chimère.
voir, ils font danser leur liberté. La rivière s'en va tranquille, mais moi j'ai voulu rester. Pourtant, souvent, je pense au ciel de mon enfance. Ce soir, je vois, je veux retrouver la vie douce, vivre avec toi dans la clarté de mes 20 ans et remonter vers la source d'où jaillissent les printemps. Dans le silence des sapins blancs, tu connaîtras près du torrent mon cœur d'enfant. Voici, récité par Roger Montalesco, le madrigal de Madame de Sévigné. Au marquis de Pomponne, lundi 1er décembre 1664. Il faut que je vous conte une petite historiette qui est très vraie, qui vous divertira. Le roi se mêle depuis peu de faire des vers. Messieurs de Saint-Aignan et d'Anjou lui apprennent comme il faut s'y prendre. Il fit l'autre jour un petit madrigal que lui-même ne trouva pas trop joli. Un matin, il dit au maréchal de Gramont, « Monsieur le maréchal, je vous prie, lisez ce petit madrigal et voyez si vous en avez jamais vu un si impertinent. Parce qu'on sait que depuis peu j'aime les vers, on m'en apporte de toutes les façons. » Le maréchal, après avoir lu, dit au roi, « Sire, votre majesté juge divinement bien de toutes choses. Il est vrai que voilà le plus sot et le plus ridicule madrigal que j'ai jamais lu. » Le roi se mit à rire et lui dit, « N'est-il pas vrai que celui qui l'a fait est bien fat? Sire, il n'y a pas moyen de lui donner un autre nom. » « Oh, bien, dit le roi, je suis ravi que vous m'en ayez parlé si bonnement. C'est moi qui l'ai fait. Ah, sire, quelle trahison! Que votre majesté me le rende, je l'ai lu brusquement. Non, monsieur le maréchal, les premiers sentiments sont toujours les plus naturels. » Le roi fort rit de cette folie, et tout le monde trouve que voilà la plus cruelle petite chose que l'on puisse faire à un vieux courtisan. Pour moi qui aime toujours à faire des réflexions, je voudrais que le roi en fît là-dessus et qu'il jugeât par là combien il est loin de connaître jamais la vérité. Et maintenant, chanté par Francine Reynaud, voici le mois de mai. Voici le mois de mai où les fleurs volent au vent. Voici le mois de mai où les fleurs volent au vent. Où les fleurs volent au vent, si jolies mignonnes. Où les fleurs volent au vent, si mignonnement. Le fils du roi vint à les ramassant. Le fils du roi vint à les ramassant. Vint à les ramassant, si jolies mignonnes. Vint à les ramassant, si mignonnement. Il en ramassa tant qu'il en remplit ses gants, il en ramassa tant qu'il en remplit ses gants, qu'il en remplit ses gants, si jolie mignonne, qu'il en remplit ses gants, si mignonnement. Il les porta à Samy pour lui faire un présent, il les porta à Samy pour lui faire un présent, pour lui faire un présent, si jolie mignonne, pour lui faire un présent, si mignonnement. Vous ne tenez, dit-il, tenez, voici des gants, tenez, dit-il, tenez, voici des gants, tenez, voici des gants, si jolies mignonnes, tenez, voici des gants, si mignonnement. Vous ne les mettrez guère que 4 fois par an, vous ne les mettrez guère que 4 fois par an, que 4 fois par an, si jolies mignonnes, que 4 fois par an, si mignonnement. À Pâques, à la Toussaint, Noël à Saint-Jean, à Pâques, à la Toussaint, Noël à Saint-Jean, à Noël à Saint-Jean, si jolie mignonne, à Noël à Saint-Jean, si mignonnement. Et maintenant, Jeanne Laforge récite Le Héron. Le héron, un jour sur ses longs pieds, allait je ne sais où, le héron au long bec emmanché d'un long cou, il côtoyait une rivière. L'onde était transparente ainsi qu'au plus beau jour. Ma commère la cape y faisait 1000 tours avec le brochet son compère. Le héron en eût fait aisément son profit. Tout s'approchait du bord, l'oiseau n'avait qu'à prendre. Mais il crut mieux faire d'attendre qu'il eût un peu plus d'appétit. Il vivait de régime et mangeait à ses heures. Après quelques moments, l'appétit vint. L'oiseau, s'approchant du bord, vit sur l'eau des tanches qui sortaient du fond de ses demeures. Le mets ne lui plut pas, il s'attendait à mieux et montrait un goût dédaigneux comme le rat du bon Horace. Moi, des tanches, dit-il, moi, héron, que je fasse une si pauvre chair, et pour qui me prend-on?
La tanche rebutée, il trouva du goujon. Du goujon, c'est bien là le dîner d'un héron. J'ouvrirai pour si peu le bec, oh Dieu ne plaise. Il l'ouvrit pour bien moins, tout alla de façon qu'il ne vit plus aucun poisson. La faim le prit, il fut tout heureux et tout aise de rencontrer un limaçon. Ne soyons pas si difficiles, les plus accommodants ce sont les plus habiles. On hasarde de perdre en voulant trop gagner, gardez-vous de rien dédaigner. Annette Benoît et Bernadette Brun chantent « J'ai lié ma botte ». Au bois joli, il y a des violettes, de l'aubépine et de l'églantier. J'ai lié ma botte avec un brin de paille. J'ai lié ma botte avec un brin d'osier. J'y vais le soir pour y faire la cueillette, en gros sabots et en tablier. J'ai lié ma botte avec un brin de paille. J'ai lié ma botte avec un brin d'osier. J'en avais tant, j'en avais plein ma hotte. Pour les porter, j'ai dû les lier. J'ai lié ma botte avec un brin de paille. J'ai lié ma botte avec un brin d'osier. En revenant, j'ai rencontré un prince. Avec mes fleurs, je l'ai salué. J'ai lié ma botte avec un brin de paille. J'ai lié ma botte avec un brin d'osier. M'a demandé de venir à la ville et d'habiter dans un beau palais. J'ai lié ma botte avec un brin de paille. J'ai lié ma botte avec un brin d'osier. Mais j'aime mieux la maison de mon père, son bois joli et ses églantiers. Michel Gauthier chante « Les Gitans ». D'où viens-tu, gitan? Je viens de Bohême. D'où viens-tu, gitan? Je viens d'Italie. Et toi, beau gitan, de l'Andalousie. Et toi, vieux gitan, d'où viens-tu? Je viens d'un pays qui n'existe plus. Les chevaux rassemblés le long de la barrière, le flanc gris de poussière, le naseau écumant. Les gitans sont assis près de la flamme claire qui jette à la clairière leur ombre de géant. Et dans la nuit monte un refrain bizarre. Et dans la nuit bat le cœur des guitares. C'est le chant des errants qui n'ont pas de frontières. C'est l'ardente prière de la nuit des gitans. Marianne Saumon récite « Ode à Cassandre ». Mignonne, allons voir si la rose qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil n'a point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comme en peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Las, las, ses beautés les séchoirs. Oh, vraiment, marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez, cueillez votre jeunesse,
Comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. Lucienne Lardy chante Les Carabiniers de Castille. Dans le village c'est la fête, toutes les filles s'apprêtent, peignent d'or et rubans de velours, chacune d'elles a mis ses plus beaux atours. Sous les corsages en dentelle, bat très fort le cœur des belles, car un régiment vient de faire son entrée dans le village tout pavoisé. Ce sont les carabiniers de Castille, habits et galons dorés qui scintillent. Méfiez-vous, jolies filles, ils sont enfin garçons, mais joyeux lurons. Ce sont les carabiniers de Castille, ces gars-là n'ont peur de rien. Quand le bal finira et qu'au loin minuit sonnera, plus d'une fille s'en apercevra, oh là là. Maddy et Bernadette Bourg chantent Le Marchand de Bonheur. Je suis le vagabond, le marchand de bonheur. Je n'ai que des chansons à mettre dans les cœurs. Vous me verrez passer, chacun à votre tour, passer au vent léger, au bon vent de l'amour. J'ai les 4 saisons pour aller flâner et semer les moissons de baisers. J'ai l'automne et l'hiver, le ciel et la mer, le printemps et l'été pour chanter. Voici. Nous écoutons maintenant Les Tout-Petits. Régis Saumon récite Dans la plaine. Dans la plaine, j'avance par les champs avec les lourdes bottes que collent sous mes pieds la terre des sillons. Un grand vol de tourneaux qui s'enlève des mottes tourbillonne et se pose et s'éloigne par bond. Je songe à cet enfant qui aimait les nuages. C'est pour lui que je cueille une menthe sauvage, que je porte à ma lèvre en souvenir des jours où je suivais mon père au milieu des labours. Et maintenant, Pierrette Canto nous chante La laine de mes moutons. La laine des moutons, c'est nous qui l'attendons. La laine des moutons, c'est nous qui l'attendons. Tendons, tendons, la laine des moutons. Tendons, tendons, la laine des moutons. Puis nous la laverons, la laine des moutons. Puis nous la laverons, la laine des moutons. Lavons, lavons, la laine des moutons. Lavons, lavons, la laine des moutons. Puis nous la garderons, la laine des moutons. Puis nous la garderons, la laine des moutons. Gardons. Bernadette Gourceau nous récite La chèvre de Monsieur Seguin. La chèvre de Monsieur Seguin. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais, jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On l'a reçue comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête. Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêcha de gambader, de brouter à sa guise. C'est là qu'il y en avait de l'herbe, jusque par-dessus les cônes. Et quelle herbe, savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. C'était bien autre chose que le gazon du clos.
La chèvre blanche, à moitié saoule, se vautrait là-dedans, les jambes en l'air, et roulait le long des talus, pêle-mêle, avec les feuilles tombées et les châtaignes. Tout à coup, le vent fraîchit, la montagne devint violette. C'était le soir. Déjà, dit la petite chèvre. Et maintenant, Joël Bourg nous chante « Il était un petit bonhomme ». Il était un petit bonhomme, pirouette, cacahuète. Il était un petit bonhomme qui avait une drôle de maison, qui avait une drôle de maison. La maison est en carton, pirouette, cacahuète. La maison est en carton, les escaliers sont en papier, les escaliers sont en papier. Le premier qui montera, pirouette, cacahuète. Le premier qui montera se cassera le bout du nez, se cassera le bout du nez. Le facteur y est monté, pirouette, cacahuète. Le facteur y est monté, il s'est cassé le bout du nez, il s'est cassé le bout du nez. On lui a raccommodé, pirouette, cacahuète. On lui a raccommodé avec du joli fil doré, avec du joli fil doré. Le joli fil s'est cassé, pirouette, cacahuète. Le joli fil s'est cassé, le bout du nez, il est resté, le bout du nez, il est resté. Un avion, il est passé, pirouette, cacahuète. Un avion, il est passé, il a amené la petite maison, il a amené la petite maison. Et voici, par la petite classe, un jour quand j'étais petite. 1, 2. Un jour quand j'étais petite, youpla la la lira. Un jour quand j'étais petite, youpla la la lira. Les moutons j'allais garder, youpla la la lirette au guet. Youpla la, youpla la, youpla la. 1, 2. Quand j'arrivais dans la plaine, youpla la la lira. Quand j'arrivais dans la plaine, youpla la la lira. Les moutons se sont sauvés, youpla la la lirette au guet. Youpla la, youpla la, youpla la. Et voici la fin du même chant par le cours élémentaire. 1, 2. Pierre reprit sa cornemuse, youpla la la lira. Pierre reprit sa cornemuse, youpla la la lira. Et c'est la cornemuse, youpla la la lirette au guet. Youpla la, youpla la, youpla la. 1, 2. Au son de la cornemuse, youpla la la lira. Au son de la cornemuse, youpla la la lira. Ils se sont tous rassemblés, youpla la la lirette au guet. Youpla la, youpla la, youpla la. 1, 2. Ils se prirent par la patte, youpla la la lira. Ils se prirent par la patte, youpla la la lira. Et se mirent à danser, youpla la la lirette au guet. Youpla la, youpla la, youpla la. Et voici la ronde de la tour, chantée par Michel Partenot et Marinette Moffron. Qu'y a-t-il dans
cette tour? Oh, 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 et qu'y a-t-il dans cette tour? Oh, et joli cavalier, une dame qui se pèle. Oh, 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 et une dame qui se pèle. Oh, et joli cavalier, avec quoi se peigne-t-elle? Oh, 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 et avec quoi se peigne-t-elle? Oh, et joli cavalier, avec un beau peigne d'or. Oh, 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 et avec un beau peigne d'or. Oh, et joli cavalier, les murailles sont trop hautes. Oh, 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 et les murailles sont trop hautes. Oh, et faut les abaisser. Et voici, chanté par Gisèle Partonneau, Le Moulin. Je suis au bord du Rhin, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, un tout petit moulin, fa-di-ri-di-ri-di-ra. On dit qu'un diablotin, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, habite le moulin, fa-di-ri-di-ri-di-ra. Il fait peur aux voisins, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, mais moi je l'aime bien, fa-di-ri-di-ri-di-ra. Avais-je du chagrin, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, m'en aller au moulin, fa-di-ri-di-ri-di-ra. Voilà qu'à mon chemin, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, trouver le diablotin, fa-di-ri-di-ri-di-ra. J'ai épousé le lutin, fa-di-ri-di-ri-di-ra, la tra-la-la, avec lui le moulin, fa-di-ri-di-ri-di-ra. Et maintenant, René Danglars récite Jeanne au pain sec. Jeanne était au pain sec dans le cabinet noir pour un crime quelconque. Et, manquant au devoir, j'allais voir la proscrite en pleine forfaiture et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture, contraire aux lois. Tous ceux sur qui, dans ma cité, repose le salut de la société s'indignèrent. Et Jeanne a dit d'une voix douce, je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce, je ne me ferai plus griffer par le minet. Mais on s'est récrié, cet enfant vous connaît, elle sait à quel point vous êtes faible et lâche, elle vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible, à chaque instant l'ordre est troublé par vous. Le pouvoir se détend, plus de règles, l'enfant n'a plus rien qui l'arrête, vous démolissez tout. Et j'ai baissé la tête et j'ai dit, je n'ai rien à répondre à cela, j'ai tort, oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Comme me mettre au pain sec. Vous le méritez, certes, on vous y mettra. Jeanne, alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleine de l'autorité des douces créatures, eh bien moi, je t'irai porter des confitures. Et voici Marianne Saumon qui nous chante La Lune Blanche. La lune blanche, lui dans les bois, de chaque branche par une voie, sous la ramée, l'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir, où le vent pleure, un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament, que la frérise, c'est l'air exquise. Jeannine Delage récite La chaumière incendiée. La chaumière incendiée, lorsque le laboureur, regagnant sa chaumière, trouve le soir son champ rasé par le tonnerre, il croit d'abord qu'un rêve a fasciné ses yeux, et doutant de lui-même, interroge les cieux. Partout la nuit est sombre et la terre enflammée. Il cherche autour de lui la place accoutumée où sa femme l'attend sur le seuil entrouvert. Il voit un peu de sang au milieu d'un désert. Ses enfants, demi-nus, sortent de la bruyère et viennent lui conter comme leur pauvre mère est morte sous le chaume
avec des cris affreux. Mais maintenant, au loin, tout est silencieux. Le misérable écoute et comprend sa ruine. Il serre désolé ses filles sur sa poitrine. Il ne lui reste plus, s'il ne tend pas la main, que la faim pour ce soir et la mort pour demain. Pas un sanglot ne sort de sa gorge oppressée. Muet et chancelant, sans force et sans pensée, il s'assit à l'écart, les yeux sur l'horizon, et regardant s'enfuir sa moisson consumée dans les noirs tourbillons de l'épaisse fumée, l'ivresse du malheur emporte sa raison. Jean-Louis Delage nous récite les vérités fausses. C'était en 1414, 14 brigands attendaient les passants qui ne devaient jamais passer. Le chef des brigands dit alors à Saltrou: dis-nous cette histoire que tu sais si bien, que tu racontes si mal. Saltrou se leva, se moucha, toussa, cracha et dit: c'était un soir d'été pendant l'hiver. J'étais debout, assis sur mon lit, et, sommeillé, je lisais un livre fermé à la lueur d'une chandelle éteinte. Tout à coup, par le silence et les éclairs, par l'obscurité, m'avertirent de la présence de quelqu'un que je ne voyais pas, mais que je distinguais très bien. C'était un tout jeune vieillard, coiffé d'un grand chapeau vert tout noir, qui s'approchait en s'éloignant et me dit en se taisant: il fait cette nuit la plus belle journée du monde. Il tenait par la queue les pattes de son chien. Après 20 ans de gloire et de travaux forcés, je traversais à pied sec le Mont Blanc à la nage, lorsque je vis un gros éléphant sur les branches fleuries d'un poteau télégraphique. Alors, je tire mon sabre et mon revolver, et d'un coup de pied donné d'une main sûre, je lui creva le ventre en pleine figure. Et voici Roger Partenot qui nous chante Montagne d'Helvétie. Montagne d'Helvétie, déroulée, déroula. Montagne d'Helvétie, déroulée, déroula. La neige immaculée argente vos grands bois, vos cimes se colorent de blanc, de rose et d'or. Déroulée, déroula, de blanc, de rose et d'or. Et voici La laitière et le pot au lait, dit par Lucienne Bourbon et René Ratineau. Perrette sur sa tête, ayant un pot au lait bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Légère et court-vêtue, elle allait à grands pas, ayant mis ce jour-là pour être plus agile, cotillon simple et souliers plats. Notre laitière ainsi troussée comptait déjà dans sa pensée tout le prix de son lait. En employait l'argent, achetait un 102, faisait triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile d'élever des poulets autour de ma maison. Le renard sera bien habile s'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon. Le porc à s'engraisser coûtera peu de sang. Il était, quand je lus, de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre à mon étable, vu le prix dont il est, une vache et son veau que je verrai sauter au milieu du troupeau? Perrette là-dessus saute aussi transportée. Le lait tombe. Adieu, veau, vache, cochon couvé. La dame de ses biens, quittant d'un œil mari, sa fortune ainsi répandue, va s'excuser à son mari en grand danger d'être battu. Le récit en farce en fut fait, on l'appela le pot au lait. Et voici Daniel Dussac qui nous chante La colline aux oiseaux. Par les monts et les plaines traînant mes souliers, il chante tandem le long des sentiers. Il va boire aux fontaines, s'endort dans les blés, beaucoup mieux que le prince dansant les brodés. Qu'il fait bon sur la colline, dormir tout là-haut, là-haut sur la colline aux oiseaux. Tralala, on fait des rêves si beaux, là-haut sur la colline aux oiseaux. Annie Puardi nous récite Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou.
Petit poussé rêveur, j'ai grogné dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux foufou. Et je les écoutais, assises au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée. Et pour terminer, Lucienne Reynaud nous chante Jolie meunière. Autrefois dans un petit moulin, il était une jeune meunière. Elle avait le sourire câlin, le teint rose et les cheveux de lin. Elle avait pour voisin deux bergers, et le soir au bord de la rivière, sans jamais accepter un baiser, elle aimait les entendre chanter. Jolie meunière aux yeux si doux, quelle chaumière préférez-vous? Jolie meunière, décidez-vous, ou pour Jean-Pierre ou pour Jean-Loup. Les deux la pressaient de choisir, mais le jeu amusait la meunière, qui pour mieux aiguiser leur désir, se plaisait de les faire souffrir. Un beau jour elle dit à Jean-Loup, j'ai donné tout mon cœur à Jean-Pierre. À Jean-Pierre elle dit calmez-vous, j'ai donné mon amour à Jean-Loup. Jolie meunière aux yeux si doux, vous étiez fière qu'il soit jaloux. Jolie meunière, décidez-vous, pauvre Jean-Pierre, pauvre Jean-Loup. La meunière dans son petit moulin s'enferma pour la vie tout entière, et le temps poursuivant son destin fit d'argent ses beaux cheveux de laine. Jolie meunière aux yeux si doux, vous étiez fière qu'il soit jaloux. Jolie meunière, décidez-vous, pauvre Jean-Pierre, pauvre Jean-Loup. Alors, levant la tête, se dressant tout debout sur ses grands étriers, tirant sa large épée aux éclairs meurtriers, avec un âpre accent plein de sourdes huées, pâle et frayant, pareil à l'aigle des nuées, terrassant du regard son camp épouvanté, l'invincible empereur s'écria, lâcheté. Ô comte palatin tombé dans ses vallées, ô géant qu'on voyait debout dans les mêlées, devant qui Satan même aurait crié merci. Olivier et Roland, que n'êtes-vous ici? Si vous étiez vivant, vous prendriez Narbonne. Paladin, vous du moins, votre épée était bonne, votre cœur était haut, vous ne marchandiez pas, vous alliez en avant sans compter tous vos pas. Ô compagnons couchés dans la tombe profonde, si vous étiez vivant, nous prendrions le monde. Grand Dieu, que voulez-vous que je fasse à présent? Mes yeux cherchent en vain un brave au cœur puissant et vont tout effrayer de nos immenses tâches, de ceux-là qui sont morts à ceux-ci qui sont lâches.